Nɛr mal wek kɛ yɛ, cä ben ɛn dämandun Yɛɛr, so lar yɛ tɛth lɔaac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ gua̱thni tin ta̱a̱ thi̱n inɔnɔ. Walɛ cäŋ 25 kä pay 8, ruɔ̱n 2025. Inɔ. Rɛ ni a cɔl nɔ pan ti ni di thiec kä page mi cɔal i̱ Duŋdi̱n Media, ti ram ci thiec gɔaa ku ki̱n kua ŋa̱t kua ambassador. So kɛn diaal pɛr kɛ ko thok Nuäri, la kɔn a lar nɔ di̱t. Gɔaa mɛ kɔn Gaa-jaak la ni a cɔl ɛn thousand ni a cɔl ki̱th. Inɔnɔ. Ni ambassador ni ku lath gɔaa million kä ba tany dɔr ba ku lath gɔaa ŋa̱t kä. Gua trillion. Gua, so ba ben ni kɛ riɛt lan ka lat yɛ la riɛt com ni. Kɛn ta̱a̱ ndɔɔdɛ nar gaŋ jɛ kɛ gua̱n tɛɛr cɛ mɛn ŋäc kɔn ni wä kɛn lat kɔn kɛ. Ku te kɔn kä situation mi very worse. Inɔnɔ. Mɛn dee lar yɛ wä kɔn. Tëëkɛ mi a kun a confuse kiɛ tëë mi a cia ci ŋa̱t ni cikɛ lät a bum ci mɛn ŋäc kɔn ni wä kɛn gaat kɔn te rɛc mi. Mi kɛn ŋa̱c ni wä can te mi dee kɔn nöŋ success la kɛn te lät mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Agenda kɛl bä lat yɛ. Agenda dɔ̱diɛn bä kɔn lat kɛ nhiam wä ja̱a̱ŋ ni wal. Ja̱a̱ŋ ŋu jɔɔc mɔ ci kɛn kɔn päl kiɛ ci kɛn kɔn ran päl kɛ lät jiɛɛk. Inɔnɔ. Jɛn bä lat jɛ mɔ wal la agenda nhiam bä yɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r yɔ kɛ ta̱a̱ cuŋ wä kɛ kui̱ kä mɛ mɛn te kɔn mɛn tam mɛn te kɔn thi̱n tam tɛɛkä. Inɔ. Mɛn nhiam dee lat jɛ kɛ history ja̱a̱ŋ ni ja̱a̱ŋ la raan kɛɛliw mi jɔɔc jɛ ci rɔɔd lua̱rɛ. So ni wä bi loc naŋ gua̱a̱th mi bɛr naŋ time. Kɛ la ŋot ɛ ŋäc jɛ ti kɛn jɛn ideology ku lat jiɛk jɛ ŋot ɛ ji̱ ram mi thil luaŋ. Inɔ. Jɛn kua lar cu ran jac kɛ time. Kɛ time ti gua̱a̱dɛ dee ran te kä ɣöö thilɛ mi cɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th la dee guic yɛ dɔl leny yɛ ŋäc ŋɔaani. Kä mi cɛ lɛ wä lɛn socially dee ji̱ lɛ wä leny. Ɛn ci wä ben ga̱a̱c ram mɛ kä mi cɛ lɛ wä te nɛɛnɛ mɔ kɛ ɣöö ti ram kɛ ta̱a̱ dee wisdom acquire kɛ ji̱. Inɔ dɔ̱ di lɔ biɛt di lɛɛr kɛ jɛn kulɛ jɔɔc ɛn ɣöö la raan ni a ŋi̱i̱c la teacher kä bi lɛ wi̱i̱ a master degree bi lɛ ben ŋi̱i̱c. Inɔ nɔmɔ bia lath lät ti gɔaa yɛn Nuɔ̱ɔ̱r bia ŋa̱c ɛ gɔaa cua raan jac kɛ time kä cua raan jac kɛ time kɛ place. Cua raan jac bä kɛ ɣöö ti ŋuudi. Inɔ ti diaal ti jiɛ kä raar kä social behavior. Kuak jiɛk nikɛ thil ram dap kɛ ji̱ man bä raar yɛn ɣɔ̱k kɛɛl. La ben jiɛk nikɛ raar. Pɛr ɣöö pal pɛl bä lɔŋ ba bä rep social kä ŋa̱t kä socialization. So dee jɔɔc dee yɛn te kɛɛl raan walɛ i̱ thaar mi cɛ lɛ wä te kɛɛl ram mi dɔ̱diɛn pɛl dee ji̱ wä leny kɛ pɛl. Inɔnɔ. Nɔmɔ kuay lat yɛ kɛ ŋu. Ɛlɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn dɔ̱ thilɛ gua̱a̱c canɛ pɛl jek thi̱n. Car kɛn ɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ lät kɛn ni wal. Ɛ jɛn dee kɔn ŋot thi̱n mɛni kɔn generation mɛ la ŋot na thil mi ŋa̱c kɛ cɛ ta̱a̱ i̱ näk kɛn nɛ kɔn raar. Ti na kä raar kä kumɛ jalap. Wä na mi nyieeny na jalap wä kɛ mi kukɛ na thɛt näk kɛ na thi̱n. Inɔ kä wal wä mi na kɛ tha̱a̱ nath ko̱o̱r. So ci population di̱i̱n i̱ jɛn kä nɛ kɔn ila nɛ ti pɛl pɛl kiɛ nɛ ti bum ti dee duɔl luaŋ ci kɛn kɛ thuk kɛ näk. Inɔ. Jɛn kulɛ ŋot rɛ kɛ thi̱n mɛ tɛm. Inyɔ mo kɔn mo wä kä economically. Ci ja̱a̱ŋ jɔc kɛ kɛn all the economic resources in kula nyi kɔn kɔn nuɔrä. Kɛ kä kɛɛl ki nyiŋ South Sudan. La ka cam kɛn bi kɔn li̱w ɛ bath. Kä cam kɛn kuak kɔn tin ca kam kɔn kɛɛl, tin ci kɔn jɛ kɛɛl. Bi kɛn kɛ cam kɛn bikɛ da̱ŋ bi kɔn ti cuc kä. Mëë dan tëëk ti la lɛŋ kä Itaŋ. Kä Itaŋ wa ci na kɔn li̱w ɛ bath ɛlɔ̱ŋ, mɛni nuɔɔr li̱w na yuac kɛ na ni jɔw wec. Inɔ, kä jɛn yuɛn luäk na, kä luäk mi di̱i̱t mi ci ci luäk tɛɛkä. Jɔɔc ɛ kui̱ jaanɛ kä Deŋ kä Thaay. Di̱i̱r kɛn bɛl, di̱i̱r kɛn ɛ guäth in la löl ti la mani. Kum mɛn nuɔɔr la jiɛn ba tec kɛn kulɛ rath bikɛ na kulɛ moc kɛ bɛl. Inɔn kua lɛn kɛ kä kɛ bɛl i̱ la bɛl yuɛn ti ca nööŋ ro̱l ja̱a̱n. So nɔmɔ cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ nööŋ wee ci kɛn ŋa̱c ɛn wee ci ka winner kä wisdom. Dhɛn nuɔɔrä. Inɔ. Ɛ jɛn ku yɛn lɛ nɛnɔ. Wä nuɔɔrä mi li̱wɛ kɛ buath jäl kɛ gɔm gɔm kam wi̱i̱ni kam kɛmni. Dap mɛn kiɛn bec ji̱ kɛmni. Wä ja̱a̱ŋ mi rɛɛt kɛ thiɔl cɛ mi wut ɛ caŋ i̱ li̱w ni kɛ puɔ̱ny thial ɛn wee rueeth ɛ caŋ i̱ cɛ. Cɛ li̱w kɛ kɛn resource ni South Sudan. Kɛ ɣɔk ci kɛn pur kɛ ɣɔk tin kɔakɛ. Ɛ kɛn nɛy tin tekɛ tin ci kumɛ kɛp kual kɔk kɛ resource South Sudan te ɣɔk ti ŋuan. Kä ja̱ŋ kä mi̱i̱th. Ɛ jɛn i̱ kual lɛl social media ram dun ɛ rɛɛt kɛ mi̱eth ram mi di̱i̱t mi ci ma gat mi tɔt. So puc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci ma nuɔɔrä kɛ rɔ kä nɛy diaal. Mɛni liŋ li̱th bä. Mi cɛ nɛn la i̱ puɔ̱nydu bä raar lɔ̱ŋ la ya guiy la abnormal kɛ la wee ram ma duun lak kɛ lak yaŋ mi yaŋ gual jɛ kä i̱ ŋa̱t lɛɛl kɛ thil mi caar. So dee puɔ̱nydu dee bä raar lɔ̱ŋ la ya guiy la abnormal lɛl pɛl wee a ŋäcɛ cial kɔn ruac. Inɔnɔ guiy ji̱ la wä te pɛl kɛ diw pɛl kɛ liw ci riɛl a kuän a jɛn kulɛ jɔɔc ku kuän lɛ ben pɛl puɔ̱ny mɔ la bɛ jɔɔc public liɛn wä mithi lɔ̱ŋ. Kä cu jam post kä social media ram mëë ci rɛɛt kɛ cak. Ti ruëth ni kɛ ram mi di̱i̱t mi ŋäc yo̱o̱ dee ruëth kɛ pek mɛn ŋäc puɔ̱ny dee bä mi puɔ̱ny dee leny raar bä. Dee ŋa̱t lɛ päl dee mi̱eth lɛ päl kɛ wee cäŋ ciɛ dee guic bɛ li̱w dee car ɛn dhök di̱i̱t mi wa dhök lɔ̱ŋ ŋu bi tëëdi mɔ mɛ jal bɛ luaŋ. Kɛ ɣöö ram mi te decision cɛ mature enough kä cu li̱w ni kɛ piɔl kɛ ɣöö cɛ mi̱eth cɛ luaŋ a päl. Nɔmɔ nyuɔth jɛ ja̱ŋ ram mi mi̱th kä ja̱ŋ. Jɔɔc jɛ kua kɔn kɛn kuɔl wi̱i̱ a youth tɔ la nyiŋkä bi kɔn kulɛ cuuc. Inɔnɔ. Background i̱ dan ti thi̱n. Background kä i̱ ja̱a̱ŋ cikɛ nɛ kɔn ŋuan ci kɛn kɛ näk. Inɔ nakä kä through nɛ kɔn. La raan nak kɛ däman ɛ kɛn. Ɛ jɛn ŋot kɛ thi̱n ɔ tamɔ jɔr kɛ nɛy batdä tëë kuën i̱ pany kä bidio pan. Jɔr kɛ Riɛk Macar kukɛ Riɛk Macar kukɛ lɛ gɔny ɛ kɛn kä go̱o̱r kɛn wä dee kɛn ja̱a̱n nak ɛ ja̱a̱n. Kä kɛ nuɔɔrä. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ja̱a̱ŋ i̱ kɛn ɛ moc success kɛ ji̱n ala wisdom kiɛ learning. Ram mi gɔ̱r kɛɛl mi clever la gɔ̱r ŋäcɛ kɛ mi cɛ ɣɔn gɛk. Bɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ rɔɔl luɔt mi wee ɣɔn dɔ̱ŋ gɛk ca la luaŋ la kuën ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gɔ̱r cɛ kiir jek. So la cua ŋäc ɛ thil mi lɛ la te diw kä jɛ. Kɛ jɛ ram la duel gɔ̱r a nhɔm in ca päl duel gɔ̱r. Ɛ jɛn pɛr ɣöö ja̱ŋ bä kɛ ɣöö cɛ jɔɔc cɛ näk ɛ nɛ kɔn. Kä kɛn ɛ mi̱th kɔn ɛ wee rɛɛn ɛ kä kɛ thiɔl. Ci kɔn ruac. So ci ja̱ŋ moc pɛl mi di̱i̱t cɛ ŋa̱c in wä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dɔaar ɛ nyiŋkiɛn kua ŋa̱r ŋa̱r bä mi̱thkiɛn ka̱n kä bäkɛ näk. Jɛn ku ja̱ŋ lɔ ŋot kɔn raan ta̱ŋ nɛmɔ dee lat yɛ la agenda nhɔk. Bä rɛwdɛ dee kuäär kä ŋut dee kɔn lat ɛ wal ɛmɔ kɛ kui̱ comni. Ala mɛn dee kɔn lat ɛ kui̱ wurɛ mi cɔal i̱ Oyet. Oyet raan ji̱ Equatoria. So jɛn first vice president kä SPLM-IO mɛn guur Riɛk Macar thil ram te kamdiɛn kɛnɛ Riɛk. Inɔ dee diɔ̱ɔ̱kdiɛn da̱a̱ secretary mi ca lɔ kɔny. So mɛn bä lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ala gua̱n tɛɛr ran kä South Sudan i̱ ja̱ŋ thil ram mi dɔ̱diɛn mɛn in tɛɛr ti yam kɛn rɔ kä kɛn pɛl waal. Gua̱n tɛɛr ran la esteem i̱ ja̱ŋ. Ja̱ŋ kual support nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn ti kudi. Kɛn ji̱ tɛɛr da̱r rɔ tin jiɛk alɔŋ. Mi nyuuth ɣöö kɔn Oyet cäŋ lar jɛ walɛ Oyet ɣöö ben la kuäär gua̱a̱k gat Macar. Kä guic dee ca dee lo̱k kɔn jay ɣöö. Ko Oyet ko play ni ɣöö, ko play ni interest IO, interest IO ɣöö South Sudan kɛɛliw dor diaal ti jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Ɛ tek, kä tek equality. Bi infrastructure ba lat a thär kä county ni kiɛn kɛnɛ walaya ni kiɛn ki region ni kiɛn. Bi ɣöö bikɛ pa̱a̱r bä kä parliament according to their position. Bikɛ dhil tekɛ kɔm ni kɛ diaal kä parliament, bikɛ tekɛ representative kä parliament. Inɔ. Kä kuäärɛ duŋ nɛɛni diaal ɛn raan mi la gat South Sudan. Dee dhil a kuäär kä South Sudan, kä Republic of South Sudan. Kä election ba lɛ regularly, but ɛ constitution mi bi lar ni wä kɛ run i̱ cop ni bi raan rɔɔda cuŋ ba cuɔ̱ŋ ba lat kɛ. An cɛ pa̱a̱m ji̱n ji̱ ram ti wi̱i̱ kɔam bi kul loc thi̱n i̱ ca lat la dee tɛm dal kɛn tɔ̱tɔ̱. La democratic process. Jɛn ku la go̱o̱lɔ ki objective duŋ SPLM-IO. So jɔɔcɛ mi ci raan ben mi raan SPLM-IO kɛn tam tɛk kä luɔk kɔn kɛ ko̱r. Cuanɛ ruac a liŋä ni kä tha̱a̱ŋ nath. Ɛ i̱ go̱o̱r ni gua̱a̱k gat Macar. Ca go̱o̱r gua̱a̱k gat Macar. Mɛn nhiam lɛt kɛn ɛn wut yɔl wi̱i̱ yɛt kɛn ni tɔ̱. Go̱o̱r ni ba gat Macar ba rescue di. Ala gat Macar pa̱ny ci kɛn dee näk, but dee delaying tactic dee te thi̱n mɛ bɛ dɔŋ ji̱ thiec jiɛn dee li̱w kɛ dɔŋ dhɔrɛ. Cɛ mɛn la objective cɛ dee jek mɛn kuɔl lat dee South Sudan dee gɛr. Inɔ instead bä nɔ gɔaa ni ɣöö dee ko̱r te thi̱n. Kä jɛ SPLM-IO kɛn kɛ jek nɔ final step ɣöö bi na dhil nyieny ko̱ cɛ jɔɔc cɛ Africa Union cɛ ruac cɛ dhal kɛn kuɔl te diɛl lat nɛ ŋäc ni kɛn cɛ jɔɔc cɛ thil mi luaŋ. Inɔ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn tëë luaŋ, but luaŋ la bëë ko̱ tëë ko̱r ba ram mɔ kulo wɛɛt kɔn bi̱n yɔ mi cɛ lo̱k ba ram rɛy bɔl tɛraar ba luäk kɛ mɛc. Ko ba ŋa̱c ɛn wee ram mɔ cɛ ruac na lo̱k. So bi ko̱r bɛ cu te thi̱n ba ram mɔ yɔ käp jɛn duɔ̱ɔ̱p la käp kɛ na ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mɔ. Inɔ ca president ca threat kɛ buɔ̱m. Ba threat kɛ rebel mi ca advice kä cɛ advice lo̱k ba rebel ba support kɛ mean dɔ̱diɛn indirectly. Bɛ te country ba lɛ la foreign country mi liŋ rɔ kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ba mɛc la thi̱n mɛc rebel lɔ. Bi rebel bɛ succeed ba kuäär ba kɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ enjoy kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö nɔnɔ go̱o̱r ɣöö dee na nyieny cɛ mi ku yet lɛ la̱t. Ɛ jɛn ɣöö solution ɣöö banɛ nyieny kɛ kɛ. Mi kɔn nyieny bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bi kɔn kul luäk ɛ mɛc bi kul te duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ dee regime jiɛk ɛ näk nan run dee woc kä Republic of South Sudan. Dee South Sudan dee ji̱k dee ka free. Inɔnɔ. Ɛn tämɛ gaat kɔn tin te thɔŋ mi tin thiac di̱n i̱ wä kac kam nath kua kac lɛ wä kac naŋ ni gua̱a̱r Riɛk Macar. Ɛ cäŋ kuɔ naŋ gua̱a̱r Riɛk Macar ŋɔ dee jiɛk thin ko IO party. Mi luni kɔn diaal. You know, instead of bi liɛk Riɛk li̱w baaŋ i̱ kuäär kä tëë ji̱ sɛ jiɛn ci ŋuɛn wä dee ram mi dee diɛn mi guic kɔn ɛ bi interest ɛn go̱o̱r kɔn ɛn wä bi South Sudan banɛ lɔŋ kɔn nuɔɔr bi lia̱a̱dan bɛ cuɔ̱ŋ. Cä gɔaa kɛ wä lat kɛn freedom, right to life, right to property, right to everything. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱o̱r ɔ bi kɔn te thi̱n ci ta̱a̱n tekɛ citizen ni South Sudan. Cuanɛ pär wec nɔmɔ. Mi bä raan ɛ bɛ lat kä social media ki lat ɛ gua̱a̱r ɛmɛ cɛ i̱ kuɔl gɛk ɛ thi̱n ɛ kui̱ kɔn bin nɛy ti yɛr kɛn kɔm ri kɛ kɛn mɛn ba kɔm ba ka̱n wi̱i̱ yɛt. So ram mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n kac kɛ kɛn area mɔ yio̱w ɛ Salva Kiir Mayardit kä wi̱i̱ a dak ɛ nuɔɔrä. Mi wä kɔn ɣöö Par Kuɔl kɛn ɛ wi̱i̱ yɛt. Par Kuɔl kɛn ɛ wi̱i̱ yɛt ci kɛn päär. Par Kuɔl ram raan government. Raan SPLM IG. Kö cäŋ mɛ raan IO ca symbol kö kan lɛ yiɛn kɛ ji̱ IO kɛɛl ci rɔɔdɛ wä lɛl kuac kɛ mɛn i̱ kɛn lat kɛn Salva Kiir. You know, go̱o̱r kɛ ni wä ba party IO ba dissolve kɛ jɛ ba yar, ba destroy, bɛ jiɛk, bɛ thil, bɛ disappear already. Bɛ thil party mi cɔal IO. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛ mɔk ɛ puɔ̱nydɛ kä nhɔk ɛ ji̱. Kö wa kuany Salva Kiir Mayardit ba ciɛ kuany ji̱ IO tëë kɛɛl kɛ jɔc ɛ raan Salva Kiir. You know. Mi ti kɔr Pal Kuɔl bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan government cu rɛ cɔl raan IO ɛ kac ca bi nhöki. You know. Ci kɛn dee pa̱a̱r kɛn Wi̱i̱ Yɛt. Wi̱i̱ Yɛt tëë dɔɔr ni kɛ ɣöö bi Gat Macar ba rescue dee dhil lony. Wi̱i̱ Yɛt ruac ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ni kɛ ɣöö dee Gat Macar cuŋ Gat Macar tin la cuŋ kɛ lat kɛ ko̱o̱r represent wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kä ci Par Kuɔl ɛ lät. Par Kuɔl wulɛ ca gɔny ni Gat Macar la ɣöö cɛ man rɔ gööny tin gɔny Gat Macar dee Gat Macar dee lät kä duɔɔr kiɛ dee yiɛn dee tekɛ detention. You know. Kä thömi dee bi luäŋ kä nuɔɔrä cɛ nuɔɔrä dee min jaak bik a free dee nuɔɔrä näk ni nhiam ni mi nak na. Thilɛ mi latɛ. Kä jɔc ni kɛ ɣöö ni mëë kua threat kɛn gua̱a̱k kua̱r kɛ bɔm kä cu nhɔk jɛn ɣöö mɛni na ba na dhil näk kɛ bɔm nhiam dɔ̱k thim bi lar kɛ ɣöö threat ɛn bɛ dual. Ram mi cɛ nɔmɔ ca dee guɔ̱r gɔaa ram mi ci kac dɔɔr mi lar ɛ bɛ te dɔɔr mɛni mi ca gööl mɔ ca cip ce̱tkɛ mi te wi̱i̱ yɛt. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɔn thilɛ kɔn riɛk kɛ jur ti cɔal ji̱ Equatoria. Equatoria mëëdan kɛn ɛ te raar te bum ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl kä liberation of South Sudan kä Jalap. Inɔnɔ. Nyɔk bä mi cikɛ lɛ ben cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kɛɛl kɛn at that time. So ci kɔn dee par wec dee gɔaan ɣöö dee kuan bä dee kɛn ni jek kɛ kɔn raan. Ci mi jiɛk. Nɔmɔ kɛɛl ban Wi̱i̱ Yɛt support kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Wi̱i̱ Yɛt mi wëë rɔɔdɛ wä mat kɛ nuɔɔrä kä bi ji̱ Equatoria diaal cɛ mi cikɛ rɔ mat kɛn däman cɔal i̱ Thomas Cirillo. Kä ci naath diaal cikɛ rɔ̱diɛn mat ɛ wen kä White Army kɛ dic cɛ mɛn te wut yɔal ma biɛ gar. So kä nɛy tɔ̱ mi wëë rɔ̱diɛn mat plus other small opposition party. Ci mëë te ŋa̱t kit gua̱a̱k ni ŋuuni. Nɛy tɔ̱ mi lɛt kɛn thuɔ̱k puc bikɛ rɔ̱diɛn dhil mat gua̱a̱k kɛl ca bi tëë rɔ ben kuäär mi ci bi jek mi bi dɔ̱ŋ dɔɔr kɛ jɛ. Bia objective kɛl bia play dɔ̱ bi rɔ jek minister bia regime jiɛw bia joc bia tekɛ history. So nɔmɔ mi yɛn wä lat yɛn diaal bia ko yɛn yɛn party ni diaal ti raar tin lo̱k Salva Kiir Mayardit. So bi Salva Kiir bɛ fail. Kä bɛ cua jɛn fail ja̱a̱n thilɛ ja̱ŋ bi rɔɔd nyɔk jiɛ nyɔk ruac South Sudan kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ji̱ ciɛny jiɛɛkä ci mɛn la yɛn Kuɔl Manyaŋ guic tin lat. Kɛn ɛ wut i̱ cua li raan information diɛn mi cɔal ma kuec lueth. So ti lat kɛn cikɛ ti dee lat nɛy ti educated, but köökɛ nɛy ti la ja̱a̱ŋ. Education kui̱c kɛn ɛ luɔt ɛŋu. Inɔnɔ jɛn la ruac kɛ la pek di mi raan lat ruac na go̱o̱ny kac kɛn nɛy ti di̱t ti ci title kɛn ci kɛn kɛ luth. So bɛ jɔɔc thil ja̱ŋ mi ba moc opportunity kɛ dee ben dee South Sudan dee nyɔk kap. Mɛn guay a nhiam kɛ ca regime diɛn ca nɛn jiɛɛd. Inɔ. Jɛn lat kɛ wut mi cɔal Wi̱i̱ Yɛt kɛ ba na free. So ko̱n canɛ Wi̱i̱ Yɛt canɛ support. Canɛ support. A ka̱ny raar raar mi ci bi lar ɛ raan IO dun ɛ lo̱k Wi̱i̱ Yɛt lar jɛ raan IO mi ci kac ka ji̱ la cɛ kac kä kum Salva Kiir Mayardit. Kɛ mi däk unity go̱r Salva Kiir ba joc kɛ jɛ. So däk ni ci ji̱n ram mi te raar ti rɛc mɔ. Nɔ kum Salva Kiir. Inɔnɔ. Ko nɛy ti ŋuan ka thi̱n kɔn ti kun a confuse mɛni nuɔrä bi raan nɛ lar jɛ ɛ raan IO ɛ raan IG lo̱k ɛ raan Kitgwang ɛ raan ŋuk ɛ ta̱a̱ raar la ɛ raan White Army lo̱k Salva Kiir Mayardit. Kä mi ci riɛk ben mi dee Salva Kiir jek bɛ lar ɛ ca dee moc riɛk kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛn ɛ dee lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ cuk. Tek dee strategy mi can youth mi dee Salva Kiir joc. Salva Kiir ɛ cäŋ jɛ kɔn late dɔaar tin mi ci kɔn late dɔaar jek ti luäŋ ko̱r kä ci kɛn lar bi nɛy wä joc bia nɛy ka̱m kuäär dee joc ya bia juɔc bi yɛn kuäär ka̱n mi bi nɛy free. At that time cɛ diaal ɣöö raan mi cɛ mi ruac kɛ kɔn kɛɛl mi la raan mi ŋa̱c kɛ raan kä tëë ka SPLM-IO ni wän. Ɛnɔ kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö ba joc i̱di. Go̱o̱r kɔn ɣöö can rɔ unite kɔn ji̱ South Sudan diaal kɛ ɣöö banɛ regime mɛ banɛ joc kɛ ɣöö bi resource country bi thuk dɔɔr kä cɛ cop kɛ ɣöö kɔk ɛ mɛ lɛn. Nɔmɔ dee cum yɛ kä ɣöö yɛn cuanɛ mi ci dee gɔaa cuanɛ a yar ni kɛ ruaacni kɛ ɣöö ruac yɛrɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi lar ciɛ kui̱ ɛn riɛt lar, but ba biɛw thousand of people ba wä te nɛy ti bi wä convince. Nɛy tɔ̱ ci kɛ yuk woc kä unity min gɔaa in dee lɛl. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa in wä ji̱ ram mɔc ci mut ciɛ kuiɛr ci na yiɛth kɛ jɛ. Ci na moc kɛ riɛk. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ci kɔn wä yɛt, ci kɔn wä puɔl, ci kɔn unity mobilization, ci kɔn bi lɛl ko bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ rescue. Gat ma ca thäm bi kɛn lɛlɛ. Mɛ mɛn kɛc kɛn ka̱cni mi wec yɛn ben ba gat ma cɛ lɛlɛ ɛ kac. Yɛn jɛ SPLM-IO mi cak yɛn te luaŋ kɛ dee yɛn bɔr luaŋ yɛr kɛ wec yɛn kɛ Jubɛ wiaa rɛc. I̱ yɔni kɛn a näk ya cop ji̱ Jubɛ ba Salva Kiir kɛ ba näk bikɛ yu li̱w kɛɛl kɛn diaal. Mɛ gɔaa lia̱a̱. Inɔ kä gɛɛ jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p ko ram mɛ international person mi ŋa̱c kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee näk ɛ baaŋ ci ram mi ordinary person. So näk dee go̱o̱r riɛk. Cäŋ ci puɔ̱ny Salva Kiir li̱w dee lɔ te mi thiec nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kä parliament at that time. Cäŋ la lɔ kɛm ni nyaat dee wur yal ŋa̱t dee kä ba yieen kä ŋa̱t. Kä UK kɛ gua̱a̱ ci kɛ dee thiec kɛ ji̱n ti kä parliament nɛ mɛ lat yɛ di. Ti thin. So riɛk mi dee rɛ jɔc mi dee ti ŋuan dee kɛ lat ci Salva Kiir dee lat kɛ ka̱a̱c ni threat ni kac kɛ. Ɛn mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn cikɛ fail yɛn wä naan rɛc ba wä näk mɛ foreigner thil ram dee riet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn dee jiökni foreigner ni kua̱r rescue wuɔc rɔ̱dun wi̱c mi tëë gua̱a̱k kuiɛn ba kuir kɛ wuɔc rɔ kä a ka̱p kɛn Salva Kiir ɣöö jɔc cɛ ruac nath cɛ liŋ. Cɛ mal gɔ̱r. Ɛn nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn cuanɛ raandan mɔ cuanɛ puɔl. Kä cuanɛ rɔ̱dan disorganize kɛ mi nyun nyun mi thil luɔt. Ɛnɔ mi cɔal i̱ wä lɛl ŋa̱t ala wi̱i̱ yɛt go̱o̱r ni wä bi kuäärä bä raar mi kuäärä bä raar cɛ gat ma ca dee ben jiɔ ɛn i̱ kɛm ŋa̱t dee ŋot dee kuäärä nyɔk ja wi̱i̱ ni nhiam. Dee te kɔr ta̱a̱n ti kɛ jɛn wä. Nɔ nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ ni bia te mal man ji̱ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.